Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Астудиаҿы Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Владимир Путини сареи ҳаиԥылара алҵшәақәа ҳаԥхьаҟа иубартә иҟалоит, иҳәеит Аслан Бжьаниа ажурналистцәа рзы ҩ-сааҭк инарзынаԥшуа имҩаԥигаз апресс-конференциа аҟны. Леон иорден занашьоу Шьазина Џьапуаԥҳа аибашьра иазку лымшынҵа аӡыргара мҩаԥысит. Аԥсуа телерадио еилахәыреи ателеканал «Шәача» 24-и рнапхгаҩцәа аусеицуразы еицәажәеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа амассатә информациа ахархәагақәа русзуҩцәа рзы апресс-конференциа мҩаԥигеит. Уаҟа ишьҭыхыз азҵаарақәа еиуеиԥшымызт: адәныҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьа, Аԥсны аекономика аҿиара, афымца анхамҩа, Аҟәатәи аҳаиртә баӷәаза аартра уҳәа убас егьырҭгьы. Шәахәаԥш апресс-конференциа аҟнытә анҵамҭа. Атәыла ахада иԥылара аартуа иазгәеиҭеит, уажәраанӡагьы апресс-конференциа амҩаԥгара игәы ишҭаз, аха уи алнамыршеит иусутә график. Аслан Бжьаниа иҳәеит, ҳаԥхьаҟа лассы-лассы амассатә информациатә ахархәагақәа русзуҩцәа дшырԥылало. Апресс-конференциа аиааира 30 шықәса ахыҵра азгәаҭара шымҩаԥгаз азҵаара ала иаартын. Атәыла ахада иҳәеит, ари аусмҩаԥгатә ҭакԥхықәрала ишазнеиз, араионқәа рҿы ишаартыз аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз аҵеицәа рбаҟақәа, ишымҩаԥгаз аиԥыларақәа. Атәыла ахада иазгәеиҭеит, иааиуа ашықәсазы еиуеиԥшым акатегориақәа ирыҵаркуа ртәанчахәы ишацҵахо, уи аҳәынҭқарра аԥара азоунажьуеит. Мы подготовили соответствующий документ, есть постановление правительства, изыщены соответствующие средства. И с будущего года мы увеличиваем на 2000 рублей денежное содержание и пенсии определённым категориям пенсионеров, таким как инвалидам Отечественной войны народа Абхазии первой, второй, третьей группы, семьи умерших инвалидов Отечественной войны народа Абхазии, семьи погибших в Отечественной войне народа Абхазии. Итого количество повышения уровня пенсионного обеспечения должно затронуть 5174 человека. Деньги, соответствующие в бюджете, есть. Общая сумма затрат 125 миллионов 128 тысяч рублей. Эти платежи будут осуществляться с 1 января 2024 года. Владимир Путини сареи ҳаиԥылара алҵшәақәа ҳаԥхьаҟа иубаратәы иҟалоит, иҳәеит Аслан Бжьаниа апресс-конференциа аҟны. Атәыла ахада иазгәеиҭеит, Владимир Путини иареи реиԥылараҿы ишрылацәажәаз аенергетикеи агазификациеи арбџьармычқәа ацхыраара рзыҟаҵареи, Гәымсҭатәи ацҳа аргылареи, Кәыдырҭаҟа узго атоннель аиҭашьақәыргылареи рызҵаарақәа. Владимир Путин арҭ аусқәа рҿы ацхыраара сақәиргәыӷит, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Ҳаиқәшәара бзианы имҩаԥысит. Урыстәыла аҳәынҭқарра ахада анкьа дшаҟаз еиԥш, иахьагьы игәабзиара бзиоуп, еилкаара ҳаракуп, ихшыҩ ҳаракуп, ҳара ҳҳәынҭқарра пату ақәиҵоит, ҳмилаҭ пату рықәиҵоит. Азҵаарақәа быжьзҵаарак сара ишьҭысхит иара иаԥхьа, рыбыжьба зҵаарақәа рҿы сақәиргәыӷит ацхыраара. Жәларбжьаратәи арратә политикатә ҭагылазаашьа азҵаарақәа дрылацәажәо Аслан Бжьаниа иҳәеит, Владимир Зеленски гәҭакыс ишимоу Урыстәыла акәша-мыкәша аимак-аиҿак ахацыркра. Убри аан, иҳәеит, ҳара ҳуааԥсыра еилыркаауазарц шрыхәҭоу аӷа дазусҭоу. Урыстәыла арра мшынтә флот Очамчыра аиҿкаара Аԥсны аинтересқәа ирықәшәоит, иҳәеит Аслан Бжьаниа апресс-конференциаҿы. Материально-техническое обеспечение ВМФ будет развернут в порту города Очамчира, потому как это соответствует нашим интересам. Это направление работы будет только усиливаться. Вопросы безопасности и ранее носили первостепенный характер. А сейчас вы видите, да, ситуация на Украине, ситуация на Ближнем Востоке. Мир находится на грани большой войны, и ни в коем случае этого допускать нельзя. Поэтому мы будем эту работу продолжать. Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы игылоу аиҳабыра рыҩны ахыбра азҵаара ӡбахоит ауаажәларра алархәны ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада. Иҳәеит иара ахыбра аиҭашьақәыргылара 2 миллиардк мааҭ иреиҳаны ишаго. Аслан Бжьаниа убасгьы иазгәеиҭеит аиҳабыра рхыбраҟны афункциа рацәа назыгӡо аофисқәа, егьи ахәҭа асасааирҭа аҟаҵара иазҿлымҳау ауаа шыҟоу, аха ари азҵааразы макьана аӡәгьы аӡбамҭа идимкылацт. За последние 10-15 лет на территории этого комплекса было совершено более 15 тяжких преступлений. Несколько убийств, несколько изнасилований, несколько разбоев. Там лифтовые шахты находятся в аварийном состоянии. Туда приходят дети, бегают по этажам, может случиться какая-то беда. Нам необходимо вместе с общественностью города Сухум принять решение, что делать с этим комплексом. Если можно было бы легко и с лёгкими затратами всё это восстановить и создать комплекс правительственных зданий, то это было бы сделано давно уже. Но таких возможностей нет. Для того, чтобы восстановить комплекс правительственных зданий, нам нужно более 2 миллиардов рублей. Это для нас огромная сумма денег. Если быть предельно откровенным, государство не может себе позволить построить это здание для государственных нужд. Есть возможность, идут проговоры, есть определённые заинтересованные лица, если это будет им выгодно, построить какой-то многофункциональный комплекс, в котором часть помещений или часть, там, корпус один, или там их три же корпуса, это могло бы быть передано безвозмездно для нужд государственных органов управления, что-то использовать как офисный центр. Никаких решений по этому вопросу ещё нет. Аҟәатәи жәларбжьаратәи ҳаиртә баӷәаза 2024 шықәса анҵәамҭазы аусура иалагароуп, жәларбжьаратәи арратә ҭагылазаашьа еицәамхар, иҳәеит Аслан Бжьаниа апресс-конференциаҿы. Иазгәеиҭеит аинвестор ихьӡ шҳәахо ари амзазы. Аԥсни Белоруссиеи реимадара ҵак ҷыда амоуп, иаарласны Аԥснытәи аделегациа Белоруссиаҟа ицараны иҟоуп, иҳәеит атәыла ахада. Аха Белоруссиа Аԥсны азхаҵара иазыхиоуп ҳәа ацәажәара макьана изаацәоуп, ари ахырхарҭала аусура шымҩаԥысуагьы ҳәа азгәеиҭеит Аслан Бжьаниа. 2 сааҭк инарзынаԥшуа ицоз апресс-конференциаҿы ажурналистцәа рызҵаарақәа зегьы рҭакқәа ҟаҵан. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи ажурналистцәеи реиԥылара аҟнытә инарҭбаау анҵамҭа шәахәаԥш ҳаефир аҿы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа дҟаҵоуп Урыстәылатәи арегионқәа, Донецктәи, Лугансктәи республикақәеи, Херсонтәи, Запорожтәи аобластқәеи рыҟны атәыла ахада ихаҭарнак ҷыдас. Абри атәы анацҳауеит атәыла ахада ипресс-маҵзура. Урыстәыла атранспорт аминистрра аҟны имҩаԥысит аминистр ихаҭыԥуаҩ Игор Чалики Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озганеи реиԥылара. Ахәҭакахьала ирылацәажәеит Урыстәылеи Аԥсни амшынтәи, автомашьынатәи, аихамҩатәи еимадарақәа рҿы аусеицура азҵаарақәа. Иара убасгьы ахшыҩзышьҭра ҷыда азыруит аихамҩатә инфраструктура аиҭашьақәыргылара, ауааԥсыреи аидареи мҩанызго адәыӷбақәа рхыԥхьаӡара аизырҳара. Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа ахысра азҵаара ианалацәажәоз иазааҭгылеит уи аинфраструктура арҿиара. Убасгьы уажә ахархәара змам Ԥсоу аӡиас иху автомобильтә цҳа аиҭашьақәыргылара. Аԥсны Жәлар Реизара аҟны имҩаԥысит ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамч» адиректор хада Ҭемыр Џьынџьали актәи ихаҭыԥуаҩ Ҭенгиз Гырџьынбеи реиԥылара. Ирылацәажәеит афымца нхамҩа атехникатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу, афымца лашара ахәԥса шыршәу уҳәа убыс егьырҭ азҵаарақәа. Аиԥылара иалахәын Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, ихаҭыԥуаа Фазлыбеи Аҩӡба, Асҭамыр Аршба, Ашоҭ Минасиан. Аԥсны имҩаԥысит аԥшьбатәи жәларбжьаратәи атуристтә форум. Иалахәыз асасцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан ателеканал «Шәача 34» анапхгара рхаҭарнакцәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра анапхгареи дареи еиԥылеит. Уи аҟны ирылацәажәеит атуризм аусхкаҿы еицырзеиԥшу апроектқәа, ажәабжьқәа реимдара. Ари акыр ицхыраагӡахоит аԥсуа телехәаԥшра азеиԥш Шәачатәи ателехәаԥшразгьы. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны имҩаԥысит аибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу Шьазина Џьапуаԥҳа аибашьраантәи лымшынҵақәа реизга аӡыргара. Уи иалахәын аҵарауаа, аибашьра аветеранцәа, Жәлар Реизара адепутатцәа, ауаажәларра рхаҭарнакцәа. Ажәабжь иацылҵоит Алика Ҭраԥшьԥҳа. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага актәи амш инаркны аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ирывагылеит аиҳәшьцәа Ҭалии Шьазинеи Џьапуаа. Ҭали Џьапуаԥҳа аибашьра адәаҟны имҩаԥысуаз ахҭысқәа рвидеохроника ҟалҵон. Шьазина лакәзар, аибашьра аԥхьатәи амш инаркны амшынҵа аҩра далагеит. Ианылҵон есыҽны илбоз, илаҳауаз ахҭысқәа. Аиааира ашьҭахь акраамҭа лара лымшынҵақәа аӡәгьы илырбомызт. Урҭ хаз шәҟәны рҭыжьрагьы дашьҭымызт, аха лымшынҵақәа рыӡбахә заҳахьаз лаҳәшьеи лҩызцәеи илыдыргалеит ихкьыԥхь лааны аҭыжьра иазлырхиарц. Сара агәра ганы сыҟоуп, ари аҩымҭа, ари ашәҟәы зауз, иаԥхьаз, еилышәкаауеит ибзиаӡаны шаҟа гәырҩеи, шаҟа хьааи, шаҟа дыриааины ҳҭоурых лара дызлахәыз лыла иабаз азыргашьа дақәшәаз. 30 шықәса раԥхьа илыҩлаз мчыла илымҳхит. Илымҳхит, избанзар, абри сара схы ала аӡы рызгошәа иҟамлааит ҳәа, убри Аслан Аҩӡба ибзоуроуп, абри иаҳан, ҳахәаԥшып, иаҳбап ҳәа, иахьа уажәраанӡа аибашьра мшынҵақәа еидкыланы иҭижьуа даҿын, Шьазина лтәы аниба, илымихит. Абри иаԥхьа иқәын, иаԥхьа иқәыз снахәаԥшып, ҳшеицәажәоз иҟалома сҳәан, уахәаԥш, иҳәеит. Аиаша сҳәап, бӷьыцқәак сахьаԥхьаҵәҟьоз сжьы ргылт ари аибашьра иалагылаз, зшьа зылҵыз ашәара, имиц реира зҭахымыз ауаа ацәгьара ҟазҵоз, убарҭ рҟны сара сануп, сара сеиҳәшьоуп, сара Аԥсны салҵит, сара сабацәа ирҳәоз Аԥсны ҳахьчап ҳәа, убри сара сахаҵгылап ҳәа лҳәоны, убас еиԥш абџьаргьы лкит, убас еиԥш ахәшәгьы, абыӷьшәгьы. Шьазина Џьапуаԥҳа Афон Ешыратәи абаталион далан. Лара лымшынҵа шәҟәы ибзиаӡаны ианыԥшуеит ҳаибашьра аҭоурых, ҳажәлар рфырхаҵара, ргәымшәара. Автор илыҩуеит илывагылаз амедеҳәшьцәа ирылшаз ҳаибашьцәа ржәылара, ԥхьаҟа рцара, иҭахаз рҭаацәа рҭаара, ргәеиқәҳәалара, амлакра, ахьҭакра, алаӷырӡ, аматанеира уҳәа убла ихгылоит ашәҟәы уанаԥхьо. Аибашьра амца иалкәкәааны ишанҵоугьы, рыԥхьара уаналагалак урышьҭӡом, иаахуркәшаанӡа. Насгьы, аибашьраан иҩу ашәҟәы, уи аибашьра еибган иалҵыз аибашьҩы иҩызоуп. Даҽакала пату ақәҵатәуп, даҽакала ахәшьатәуп. Даара иҭабуп ҳәа раҳҳәоит ҳаҳәшьцәа Ҭалиеи Шьазинеи аибашьраҿ абџьар иалшаз аҟара ажәа иахьалдыршаз, иахьҳзеиқәдырхаз, амца иахьҳзалыргаз хәы змаӡам ҳҭоурых. Сара абра санаԥхьоз, уамашәа нас иубаратәгьы иҟаӡам, избан акәзар, ҳара ҳахәаԥшуан Ҭали Џьапуаԥҳа лынҵамҭақәа рҿы убырҭ рфырхаҵара. Аха абас есҽны илыҩуаз санаԥхьоз, Лолита Ӷәынџьиаԥҳа, зынӡаск дқәыԥшӡан. Лаб иашьа иԥа дааигеит абрахь, аштаб ахь. Дыжәга, абааԥс, ари аҩны дтәар луӡом, абрахь аибашьрахь илыхоит, сымцар ҟалом ҳәа дааигеит. Ари сара иџьасшьеит, иашаҵәҟьаны абарҭ ахәыҷқәа, ҳара иҳаламшаз, анацәа ирылымшаз, абарҭ аӡӷабцәа, аиаҳәшьарагьы, анрагьы, аиҩызарагьы аибашьраҿы иҟарҵеит, раԥхьа хаҭала анацәа рыхьӡала сшәеихырхәоит. Аибашьраан амедеҳәшьцәа афырԥҳәызбацәа иаадырԥшыз афырхаҵара атәы аҳәара уадаҩуп. Дара рыгәаӷьра, рычҳара, рхамеигӡара иабзоураны аԥсра абла ихыԥшылоз ҳаибашьцәа рыԥсқәа еиқәдырхон. Абри мартовский наступление ижәдыруеит ибзиаӡаны. Убра ахәцәа, ашьцәа рацәан, нас даара аҭагылазаашьа цәгьан. Убра ҳаҳәшьцәа хәымтә-фымтә аӡы ирсны ахәцәа рыргон. Ахацәа измиасыз ыҟоуп Гәымсҭа. Абас ааԥсара дуӡӡа ҟарҵеит. Операциацыԥхьаӡа, жәылацыԥхьаӡа иахьабалак ҳаԥхьа игыланы, ихәыз дҿарҳәон, ишьыз деиқәыркуан. Абас аџьабаа дуӡӡа збаз роуп. Сара исыцын аиҳәшьцәа Кәырқьаа рыԥҳацәа рҩыџьагьы, аӡәы ахабҩык дҭахеит, Раиа, аԥсаҭа бзиа. Ҳаныхәны аҽны 30-ҩык аҷкәынцәа инреиҳаны аԥсҭазаара иалҵит, ааха ӷәӷәа ҳаут, ихәыз ыҟан. Раиа рыцҳа днеин, ҷкәынак дыхәны дахьышьҭаз, ихәра ҿалҳәоит ҳәа дзаҿыз, лара ааха ӷәӷәаны илоуит лгәаҵа ааигәара. Аҷкәынцәа неин, дҿаҳҳәоит ҳәа иалагеит. Ус лҳәеит, сара ахаҵа инапы скьымсӡацт, аԥсыха сышәҭ, шәыскьымсын, лҳәан, хәба-фба минуҭ рашьҭахь лҽааиқәылкит. Абас ламыс змаз, ҳаҭыр змаз, агәы зызҭаз ҳаҳәшьцәа, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит зыԥсы ҭаны иҟоу. Шәыла еиқәхаз рацәоуп. Аиаша азыҳәан, аибашьра ҟалаанӡа Еибадыруаз ҳакәызҭгьы зегьы аибашьра ҳаизааигәанатәит. Абри ашәҟәы анаашьҭысх, зегь раԥхьа ианаахсыртла, иснырыз иахьагьы сцәа иалоуп, исылымҵӡац. Ахьаа, ҿымцәаара змам ахьаа. Сыла ихгылоуп иҳацәҭахаз аҷкәынцәа. Иахьа Аԥсны ԥхьаҟа изгашаз, егьырҭ атәым ҳәынҭқаррақәа иӷәӷәа ҟацаӡа ирылазыргылашаз. Усҟантәи аамҭа азыҳәаны ахьаақәа зауз аҿар 35 шықәса зхыҵуаз рнапы ианхалеит ӷьырак. Иҭабуп даараӡа абри ашәҟәы аҭыжьра аџьабаа дызбалаз зегьы, алашара ахьабаз, ҳнапаҿы иахьыҟоу иахьа. Сара издыруеит Ҭали лымшынҵақәагьы ҭыҵны ишыҟоу. Агәыӷра сымоуп, уажәшьҭарнахысгьы амшынҵақәа змоу хәыҷы-хәыҷла издыруада ицәырыргар. Ашәҟәы «Мшынҵа» автор Шьазина Џьапуа еизази ашәҟәы аҭыжьраҿы ахаҵгылара лызҭази иҭабуп ҳәа ралҳәеит. Лара лажәақәа рыла, аибашьраан амшынҵақәа лыҩуан зны-зынла иаартны илзымҳәоз ақьаади лареи рыбжьара инхарц азы. Даҽазныкгьы даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит иахьа еизаз, зусқәа кажьны, аамҭа ԥшааны иахьа абраҟа иааиз зегьы, аусумҭа иахцәажәоз, ажәаԥхақәа зҳәаз зегьы иҭабуп. Уаҳа аибашьра анцәа иҟаумҵан. Хаҭа-хаҭала, ҩнаҭала зегьы абзиарақәа шәыдыскылоит, аманшәалара шәыдыскылоит. Шәгәыхәтәқәа зегьы шәрыхьӡааит зегьы. Иҭабуп абас жәаԥхала, жәалыԥшаахла иахьшәыдышәкылаз, иҭабуп зегьы. Иҭабуп ҳәа засҳәараны изыхәҭаз, аха исзымҳәаз саҭашәымҵан. Аԥсны атәылахьчара аминистр идҵала аиҳәшьцәа Ҭалиеи Шьазинеи Џьапуаа Аиааира 30 шықәса ахыҵра амедал ранашьан. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭагалантәи анактиор Нариа Аԥсни Урыстәылеи ашәҟәыҩҩцәа рырҿиаратә мҩақәа реимадара иахылҿиааз хәылԥазуп. Абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә усбарҭаҿы имҩаԥгаз ари аиԥылара ахаҿсахьа хадақәа, апоетцәа Гәында Сақаниаԥҳа, Гәында Кәыҵниаԥҳа, иара убасгьы Урыстәыла анҭыҵгьы зыхьӡ наҩхьоу Сергеи Есенин ипремиа алауреат, апоет Светлана Максимова. Ахәылԥаз шымҩаԥысыз анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Ҭагалантәи анактиорн апоетцәа инадыххыланы ирхәыцыз ус мҩаԥгатәым, иара аҟазара иадҳәало аибанырра ианашьҭоу иалырхуа амҩақәа ирылҵшәахаз, традициала еибарку акы акәны иҟоуп. Гәында Сақаниаԥҳа илгәалашәоит, аибашьра алагаанӡа апоезиа зыԥсҭазаара адызҳәалаз лассы-лассы ишеиқәшәоз гәыԥ-гәыԥла Александр Дбардадымгьы днарылаҵаны, иҟалалон ахәылԥазқәа амшын аԥшаҳәаҿы ианеиҿыркаауазгьы. Еиԥш иҟаз ахәылԥазқәа аибашьра ҟалаанӡагьы изныкымкәан имҩаԥаҳгахьан ашәҟәыҩҩцәа рклуб аҿы. Усҟан уи ахәылԥазқәа хациркит Александр Бардадым, нас Екатерина Яроваиа, Аԥсныҟа иаахьаз, даара бзиа избоз Аԥсны, Аԥсны изкны ашәагьы зҩыз, Саида Делба, Аԥсаҭа шкәакәа. Абас еиԥш иҟаз ахәылԥазқәа аибашьра ҟалаанӡа Санкт-Петербургтәи асахьаҭыхцәа, ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа, амузыкантцәа, Москватәи апоетцәа, асахьаҭыхцәа, ҳареи абра Аԥснытәи апоетцәеи ашәҟәыҩҩцәа рклуб аҿы имҩаԥаҳгон еицаҳзеиԥшыз ахәылԥазы. Абра уаанӡатәи ԥахьатәи афонд аҿы имҩаԥаҳгахьан Светлана Максимова лԥылара, даара ибзиан. Гәында Сақаниаԥҳа зыӡбахә лымоу Светлана Максимова лыԥсҭазаара Аԥсны иадылҳәалеижьҭеи имаҷымкәа ажәеинраалақәа уи иазылкхьеит, еиҳарак дыхнахуеит Аҟәа. Сухумский солнечный прибрежный парк, на набережной махаджиров, на игры волн детишек и собак льёт солнце свет, как радостный транжира. Здесь вечный праздник солнца, просто так. Светлана Максимова апоезиа мацара акәым, диджериду ҳәа зыхьӡу австралиатә инструмент ашәа алырҳәоит, агәыԥгьы еиҿкааны илымоуп. Уи анаҩсгьы лара дсахьаҭыхҩуп, ган рацәала иаарԥшу абаҩхатәра, жәаҳәарада, лпоезиа ианыԥшуеит, лҩымҭақәа зегьы амузыка бжьы рхоушәа, илабҿабоушәа сахьаҵас уҿаԥхьа иаақәгылоит. Вот есть камертон, да? Вот эта нота, которая прозвучала тогда, когда мы были ещё совсем юными, в 91-м году, музыкально-поэтический спектакль в зале в Большом Союзе писателей Абхазии. Вот у меня родилась потом идея театра поэтических мистерий. А первое это представление, это и было в Сухуми. Потом вообще, вот первое представление для художника, первая выставка вот здесь. Это всё собирала вот в какое-то произведение. Потом я просто любила своих сухумских друзей. Вот. И любовь — это же очень большая сила, она нас соединяла вместе. И я просто очень рада, очень счастлива, что вот так случилось и продолжается, звучит. Я приезжаю, каждый раз пишу новые стихи. В прошлом году я написала целый сухумский цикл. Апоезиатә хәылԥаз аҿы ишаԥу еиԥш авторцәа рыԥхьон рхатә ԥҵамҭақәа. Урҭ ашәақәа ирҩызоу цәаҳәа-цәаҳәала еибарку ажәеинраалақәа зызку акоуп, аԥсҭазаароуп. Аха апоет ҟаза имаругақәа ҳәаа рымам аҟнытә, хымԥада, ухырхуеит. Ашьҭыбжь цәаакырақәа ирылхын иара, даҿын аԥҵаҩы аҩымҭа ду аҩра, иахьӡуҵеи уҩымҭа, сҵааит игәаӷьны, ашьҭыбжьқәа хыҵын, илеит қәыршаҩны, ақәа ноктюрн иҩит аԥҵаҩы, аха имаҳаит уи са сыда уаҩы. Аԥсҭазаара ашыраҿ ҳхы-ҳҿы даҽакхеит, агәхашҭра ашәшьыраҿ инхаз рацәаҩхеит. Ԥхыӡушәа, ԥхыӡымшәа аԥсҭазаара цоит, ҳазхьымӡаз зегь цәыӡны зны ҳхы ҳазынхоит. Сентиабр иахалеит, ҭагалан афҩы, абӷьыжә еиԥш ҳарӷьалеит аамҭа ԥшҩы. Ахәылԥаз иалахәыз апоетцәа рыбжьы хаақәа иргәылаханы, иргәаԥханы иазыӡырҩуан. Ҭагалантәи аноктюрн аиҿкааҩцәа изларҳәаз ала, уи аԥеиԥш амоуп, избанзар аҟазара знапы алаку рырҿиара хықәкыс иамоуп, маҷк иадамхаргьы адунеи архара. Ҭагалантәи аноктюрн аиҿкааҩцәа изларҳәаз ала, ари ахәылԥаз ҳаԥхьаҟагьы имҩаԥгахоит, убри ала атрадициа иацҵахоит. Уи анаҩсгьы хара имгакәа иҭыҵраны иҟоуп ашәҟәы Аҟәатәи аноктюрн. Асида Малиԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи агидрофымцастанциа азааигәара амҩа аныҟарҵоз ирбеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аахыс уаҟа ишьҭаз аминақәа. Дара рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп атанкқәа ԥызжәо реиԥш аршьаҟа ауаа ирыҵаԥжәогьы. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа аминақәа ахьырыԥшааз аҭыԥ ашҟа ихаланы арҭ ҟәацгақәа ыҵырхит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет азеиԥшынхарҭа иахьаҵанакуа иаадыртит аспорт уахьҽазыҟауҵаша аҭыԥ ҿыц. Ашьапылампыл маҷ, анапылампыл, амҵәышәымпыл рзы аицлабрақәеи аҽазыҟаҵарақәеи рымҩаԥгаразы аҭагылазаашьа бзиа аԥҵоуп. Аидеиа изцәырҵит азеиԥшынхарҭа акомендант Зураб Амҷба. Аусурақәа нагӡан аҳәынҭқарратә биуџьет ахарџьала. Уи иартәеит 4 миллионки 700 нызқь мааҭ аԥара. 6 шықәса ҳарҭоуп абри азеиԥшынхарҭа аус ауеижьҭеи. Актәи ашықәс, аҩбатәи ашықәс имаҷын астудентцәа иҟаз. Нас убыс иҟалеит ачымазара, ижәдыруеит. Усҟангьы ара акыр ахҭысқәа мҩаԥысит, уи игәалашәартә еиԥш, ԥыҭҩык астудентцәа ааит, абри абас ҳанбанӡаҟоу, ҳабацари, ҳабахәмарри, ҳара ҳаҿар ҳреиуоуп, ахәмарра ҳҭахуп ҳәа сарҳәеит. Стәан срыцхраан иаҳҩит арзаҳал. Иаҳҩын, абри ҳа ҳахьӡала Аԥсны аиҳабыраҿы иҳазнаг ҳәа исыҳәеит. Сцеит, сахьнеиз ари исҳәо зегь ҩышықәса раԥхьа акәын, Александр Золотински-иԥа Анқәаб сидикылеит, дахәаԥшит, иахәҭоуп иҳәеит. Нас убыс иҟалеит ашықәсқәагьы, абри ҩышықәса, ахԥатәи ашықәс ҳҭоуп, ижәдыруеит, аӡхыҵрагьы иҟалақәаз рацәан, абри арманшәалара хәыҷык уадаҩхеит. Нас арҭ сазҵаауа иалагеит, ҳара ҳазҭоу аҵара ҳалгоит, ари ҟало иҟамло аҭак ҳаҭ рҳәеит. Нас санца иҳәеит, егьа уадаҩ зегьы иҳәеит, ԥсыхәа ҟаҳҵоит ҳәа абас сақәиргәыӷит, егьыҟаиҵеит. Убри аҟынтә абри ҳаицәажәара схы иархәаны иҭабуп идыӡын ҳәа иасҳәарц сҭахуп, абас еиԥш иҟоу аргыларақәа иҵегьы ирацәаны Аԥсны иҟало абас анцәа иҟаиҵааит, аҿар ахьоуа, избанзар, ари хәыҷы даадәылҵыр, ахәмарҭа имоур, абна дшындахәо днатәоит. Уи уажәраанӡа шәа ишәҳәеит, уи игәабзиароуп, уи иааӡароуп, ари ас ахала иҟало усым. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, жьҭаара 20 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш маҷк ишәшьуеит, ақәа леиӡом, уахынла 7 - 12, ҽынла 18 - 23 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 20 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.